Dobranoc, dobry wieczór. Miś pluszowy śpiewa wam, mówią o mnie miś uszatek, bo klapnięte uszko mam. Jestem sobie mały miś, gruby miś, znam się z dziećmi nie od dziś. Jestem sobie Mecze to uszko. mały miś, śmieszny miś, znam się z dziećmi nie od Zimnica. dziś. Zrobiłem Dneska napravив zimnica. Tetka hrum hrum mi pomogne da napravam marmalad. Zobaczcie. Vidite, stojat ovde, pošpajzat. Ten słoik jest Ova tegla je malečka i ne polna, ne vredi da zafatja mesto pošpajzat. zapas. Zimnica to je važna rabota. Bo zima Zašto zimata je veća na pragot? Dla kogo? Za kogo je se ova? Koji ti izide toliko? Nije, samo ne vednaš, nego celata zima. Odgovori su gordo s prasetom. A odslivite, tetka mi će napravi marmalad. Ja też Jaz go sakam marmaladot, no ne znam da go pravam. zrobię i I za tebe ti napravam kusen marmalad, reče tetkata. Samo moraš da mi doneseš slivi. Najdobro vedneš da odiš na pazar. dziękuję. Благодарам. Dzień dobry. Dobar den. Dzień dobry, już. Dobar den, Uško. Dzień dobry. Dobar den, mu odgovori zajačeto na začudeni Uško. To moje Ova je moja zimnica. kapusta. Zelkata je prekrasna rabota. Se stava vo špajzot. A potom hrup, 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 hrup. Ja Jaz imam namera da napravim zimnice, odgovori mečeto. Dok mu odam da kupam slivi za marmalad. poczekaj. Počekaj, ќе dojdam со тебе, samo da je odnesam doma Zelkava. Dzień dobry. Dobar den, Uško. Imaš li veke zimnica? Jeszcze nie. Уште не, еве одам на пазар. Och, Си изморив. Да одмориме малку, рече зајачето кога веќе беа на половина пат. co się stało? Што се случи? Зошто сте толку тажни? Сите стават зимница, а ние не. Зашто немаме ниту куќа, ниту шпајс? Ќе измрзнеме, ќе гладуваме. Ależ Ама не, нема да ви дозволиме да гладувате и вие ќе имате своја зимница кај мене. Ќе ви изградат во градината куќичка, која ќе дојде зимата, ќе доаѓате кај мене на појадок и вечера.
Pójdziemy Будемо веднаш на пазар да купиме за вас зрна, а вие чувајте го нашиот багаж. Jadę w tę samą stronę. Одан бојста насока, ќе ве префрлам до дома, предложи љубезно магаренцето. A gdzie А zając? каде е зајачето? Masz już tyle... Имаше толку многу зелка, зошто ти се уште морковите? Ова не за мене. Кога ќе дојде зимата, со нив ќе ги честам срните и другите животни. Osiołku, jedziemy. Магаренце, ајде. Dziękuję. Благодарам што ми ги чувавте сливите и ве канам кога ќе падне првиот снег. Bardzo smaczne. Многу е вкусен мармаладот, а уште повкусен ќе е во зимата. Wszyscy dziś rodzice Сите денеска става зимници и тоа не само за себе си. Јас ќе ги хранам птиците. Не плашете се, врапчиња и сеници, и за вас имам зимница. dobrze. Добро е да имаш зимница. Тогаш можеш спокојно да спиеш. Dobra. Добра ноќ. Poranna dobranoc, bo już księżyc świeci. Dzieci lubią misie, misie lubią dzieci.